Pokoknya hari ini lu harus menang. Kemarin-kemarin malu-maluin gua lu. Kalah-kalah. Perban gua udah siapin hari ini. Betadine gua udah siapin. BPJS gua udah daftarin. Pokoknya harus menang nih. Gua mau nyari lawannya nih si Basir. Ah. Set, mana ini oleh bocah kalahan? Si Kicen udah siap ini ngelawan. Mau dihantam lagi sama si Kicen. Udah duluan Le, ah lama banget si Ole. Mana ya? Lu udah siap, Kicen? Oh siap. Ntar hantam lagi ya punyanya si Ole. Dia mah gembel jangkriknya, ya Cen? Oke. Set, nungguin sampai pegel, gua lama banget. Ah. Nanti gua. Lah, lu sih. Lah, lelah lagi kita mau ngadu, lah lu sini. Iya. Ayo ngadu. Kali ini gua kagak bakalan salah nih. Buset, Kicen gua udah jago banget ini, gak bakal dikalahin. Tentara POC ini dia. Taruh jangkrik lu. Nih, lu lihat nih. Ayo udah, hajar batang kemaluannya. Gila sih. Antem, Cen. Buset. Kongko lagi. Berantem apa? Tuh, antem, Cen. Tarik batang lehernya. Ya, jangkrik dia mah gembel no. Banting, melepet. Ntar kanji tuh. Hapus lu. No. Nah, menang gede doang lu. Kalah mulu, malu-maluin aja. Payah banget, payah. Jago Le, jangkrik gua mah mahalan ini, jangkrik gua yang mahalan. Iya sih. Jangkrik gua mau buat pan ikan ini soalnya. Ya, bukan aduan. Lemes bet lemes, lihat ya. Tuh, gede doang no. Tapi nilai gizinya tinggi dia. Tuh, hajar, hajar. Ya udah Le, kanji ya. Itu jangkrik lu kanji udah. Ambil. Dia nggak mau mukul lagi udah. Iya udah ya. Kanji payah banget itu. Udah lah, gua besok ngadunya jangan sama lu. Kalah mulu lu mah. Ya. Kalah lagi. Jangkrik gua udah latih beksi juga sama canggoing. Udah mantep banget. Masih kalah lagi. Aduh. Gua bikin goreng kripsi juga lu. Ah. Cemen banget ini jangkrik. Gua ajarin pencak silat biar ya latih dulu lu. Tapi udah jago kabarin gua aja. Biar dia dapet sabuk baja hitam. Apa enak amat ini Bang Mamrau. Bukan main ini rasanya. Aduh, rasanya. Ubun. Enak aja lu berdua ngilik aja. Bagi gua apa? Wah, pengen aja. Aduh. Lu mah kagak bakal bisa menikmati kenikmatan nyilik kuping makan bulu ayam ya. Gurih. Gurih. Coba nyobain Man dikit Man. Jangan bekas gua tolong. Oh iya. Bego banget lu. Cunge lu nyampur ke gua jadi. Mix, cunge mix. Lu balik lagi. Gimana? Lu enggak kerja, Bang? Enggak, libur nih. Libur mulu lu, Bang. Ya libur lah, kerja mulu lemes gua capek. Lagi kuping dawan. Iya. Mantep. Dia pada kayak ngapa-ngapain. Iya. Kagak ada hasil lah kan. Hah? Mana teh kuping kuning. Iya. Nih itu lu rasain. Kalau maksud. Mana hasilnya kuning teh kuping. Iya, teh kuping. Sialan bener nih. Kalah mulu. Mana nih acaranya? Biar menang. Wah, pencet metet tuh. Makanya nyobain Man gua. Kalah mulu, udah habis $3 juta gua. Jalan banget nih. Apa Man? Lah, woi. Terang puso, lurus aja ya. Marah-marah baik. Kalah mulu gua. Nih kili-kili nih. Kelihatan gua. Tujuannya itu mah. Ramjada lu. Gua lagi kesel pakai lu ceng-cengin. Gua kayak ngadu jangkrik, kalah terus sama Basit. Jalan banget gua. Padahal udah gua ajak main pencak silat, karate, taekwondo, WWE, Smackdown. Gua udah daftarin semua nih. Ya lagi ya. Itu mah jangkrik empan lohan. Ya. Coba lihat. Aduh. Coba lihat. Ya. Apa nih jangkrik? Ya. Sakit tipes. Ya. Jangkrik gua sakit. Sawan lu. Aduh, payah banget. Takut dia muka lu serem. Lu mau tau kagak rahasianya biar jangkrik lu menang? Nah, iya. Mau gua. Bener dia. Mau, lu mau emang. Ya, Udah. Oh, ada ayam lu. Ayo. Ayo. Ayo, kita pergi mana deh? Lu mau kemana? Mau pergi dulu, gua mau ada ayam. Ada ayam. Makan ayam enak mah. Udah tua mah dua ayam mulu kerjanya lu. Kali aja orang rokok parah bener. Aja yo. Gimana nih tau nggak lu? Udah tenang aja. Serius, tapi ini mah tempatnya angker banget. Nggak apa-apa, berani gua mah orangnya. Tapi lu megang duit lagi tuh. Ada. Kocak. Mantep. Iyalah. Tempatnya mah angker. Ini mah emang banyak warga yang ke situ. Biar jadi sangar Iya, emang buat apaan? Usaha jodoh. Apa aja dah pokoknya. Tapi udah berhasil itu. Pesugihan juga. Iya. Berhasil. Yuk, yuk. Mau enggak? Mau. Ayo. Aja dah lu mah. Menang ini mah jangan lu. Serius. Ya. Wah, semoga hari ini banyak yang datang. Duitnya gue pakai buat beli kroto. Burung gue pada lapar-lapar tuh no. Lumayan dah. Nih, dikit lagi udah, Pak. Tapi udah yakin menang. Tenang aja. Serius. Tempatnya mantep emang. Biasanya pada sini orang. Angker banget kan tempat. Serem banget, sereman. Iya. Muka lu juga kalah. Parah man. Ah. Lu. Sono. Mana Iya, orang udah pada banyak. Apa? Ini sereman lagi ya. Yaudah yuk kita samperin yuk. Tuh orang baru buat pulang no. Gua ngumpet di sini aja ah. Aduh. Buset. Kenapa? Bacot nih. Angker. Isi bang. Isi. Serem banget man. Ini bener tempatnya ini. Bener udah Pak, di rumah aja. Ini tempatnya. Iya, ini nih, batu keramat. Orang sering sini nih. Iya. Kita harus sini aja. Ya, itu taruh sini. Ya. Terus udah duduk. Duduk aja dulu. Pasti ada suara-suara serem. Iya. Iya. Ya udah, gua mau cukup sampai di sini Teng ya. Iya. Ya udah ini mah ya. Bener ini. Gua kagak bisa lama-lama soalnya ini mah udah urusan lu sama penunggu sini. Iya. Buset, gua nggak takut dimakan sama dia. Kagak. Kagak wae dia mah ya. Lah kalau sakit mah dia kagak. Kagak bacot. Iya. Kagak. Iya ya. Udah lu bacotin Maafin ntar sini. Gua tinggal dulu ya. Kalau sukses gua bagi-bagi. Iya udah slow. Pokoknya ntar gocap tinggal aja dulu sini ya. Iya udah. Gocap lu tinggal sini. Iya. Itu mah udah urusan dia sama penunggu sini. Oh iya udah. Tinggal ya. Mbah. Mbah. Ada yang jawab ini. Arek naon sia ka dieu? Mbah, jangan ngomong bahasa Sunda, Mbah. Saya kagak ngerti, Mbah. Oh iya. Mau apa kamu kesini Kisanak? Ah, tolong bantuin saya, Mbah, biar jangkrik saya menang ini. Bagaimana, Mbah, caranya, Mbah? Kalau kamu mau jangkrik kamu menang, siapkan saja di situ uang. Siap, Mbah. Punten, Mbah. Ini, Mbah, goceng, Mbah. Apa-apaan itu? Kurang. Mbah, duit banyak-banyak buat apaan, Mbah? Mbah kan setan. Buat beli kuota, Kisanak. Kuota malam ya, Mbah? Betul. Ini, Mbah, gocap, Mbah. Ini goceng ya. Iya, letakkan saja di situ, Kisanak. Mbah. Tunggu beberapa hari, maka jangkrik Kisanak akan menjadi lebih kuat. Oh gitu, Mbak ya. Ya udah, Mbak ya. Besok saya kemari lagi, Mbah. Jangkriknya harus sudah kuat, Mbah, biar menang, Mbah. Siap, Kisanak. Serem banget ya. Parah sih, Mamang, tempatnya, Mang. Waduh, si Oleh dicautin lagi beneran. Tapi itu kayaknya dia ngasih sajen itu. Iya. Iya. Waduh, apa duitnya tinggal kali mana? Dia kabur lagi noh. Kabur bocah tolol bener. Lumayan itu duit. Iya. Gimana? Entar dulu. Bocah cupu, bocah cupu. Iya. Emang dia mah bego banget ya? Iya. Iya. Badan doang gede. Iya. Otaknya mah itu kopong itu. Ayolah. Kayak bobo kering. Ayo. Lumayan. Duit gocap di tangan. Gampang betul ya, bego bagiin orang. Hai. Modal kertas dapet 50.000. Ah. Ya mana jangkrik. Kecil betul lagi. Lumayan. 50.000 buat beli kroto sama belut Hongkong. Ada-ada aja ono bocah. Baget. Jangkrik kecil begini mau dijadiin kuat. Ya elah, masih percaya aja lagi sama yang biru gituan. Nih, gua kasih ekstra bos biar jangkriknya kuat. Tuh, lu minum dah tuh jangkrik biar kuat. Lumayan. 50.000, gampang betul, cuman modal hahaha doang. Siapa tahu ntar. Woi, Man. Lah. Buset. Parah banget, Man. Dukunnya dia. Ternyata lu, Wet. Wah, parah lu. Dari kemarin berarti yang ditipu warga-warga sama dia. Iya, udah banyak banget korban ini. Namanya usaha, Bang. Lagi zaman sekarang. Usaha haram. Ya. Musrik ini, Bet. Emang lu sialan banget lu. Parah lu. Ayo, Bang. Gue parah banget tuh. Lah, gue yang usaha, gue jadi dukun. Lu yang ngembat. Hah. Sialan, emang paling-paling bocah hitam berdua noh. Gagal mulu rencana gua kalau sama dia. Ah, elah, naik-naik tinggi-tinggi. Ah, elah gua mah. Gampang banget cari duit, Akhirnya kita bisa beli es krim Monas. Dapat duit. Gocap ya. Ayo beli es krim Monas. Iya, sama kerupuk seblak. Ya. Nikmat. Dewekan lagi gua ini. Tetein wewe gombel dah gua. Serem banget lagi. Wah, akhirnya nih. Wah, pokoknya hari ini gua menang dah pokoknya. Ngadu apa juga nih, jangkrik. Lihatlah. Lah, mati ini. Ucap gede rajos lagi. Mbah sialan. Jalan banget, jangkrik gua mati. Jadi ekstra bos ini. Duit gua ngocap, nggak mau gua lagi sayang lagi. Jalan banget. Buset, serem banget. Bener-bener ada, Man. Ada suara jin itu. Makanya ada jin. Lah, buset, udah biarin. Pokoknya ntar kalau dia ngasih sajen, langsung kita ambil. Iya, benar. Iya. Itu dia kabur lagi oleh. Tolol bener. Lah, begonya jangan begitu tuh, bego. Lumayan. Gocap di tangan. Pemirsa, woi. Jadi hikmah di balik cerita ini ialah jangan pernah percaya dengan kemusyrikan, karena kemusyrikan adalah dosa besar dan salah satu yang menduakan Allah. Karena kalau kita ingin berusaha untuk mendapatkan kesuksesan, untuk mendapatkan berkahnya, kita haruslah apa, Teng? Berdoa kepada Allah, meminta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekian, kurang lebihnya kami mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waspadalah, waspadalah, waspadalah. Kemurkaran adalah hak manusia.